Cek, cek, cek. Cek. Salom. Tapungka ma parmingguonta, marende ma hita. marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai pabotohononmu do tu ahu dalan hangoluan, gok do las ni roha di adopan ni bohim, angka hasudungan ni roha do di siamunmu, saleleng ni lelengna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus Kristus, Ho do panondang na sintong, na mandongani ganup jolma na di portibi on. Sondangkon ma bohim tu hami, jala parbadiai ma rohanami, asa hutanda hami dalan hangoluan marhite sian i. Sai rajai ma hami, asa unang manimbil hami sian dalan na sintong i. Ale Tuhan Jahowa, patongtong ma rohanami marhaporseaon tu Ho marhitehite Tondi Porbadia. Amen. Marende ma hita. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat sian Mateus 11 ayat 29. Jangkon hamu ma augangku, marguru ma hamu tu ahu, ai na lambok do ahu, jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita. Patopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan pardenggan basa do Ho, jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang be ingot angka dosanami, ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho, jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami, unang ala asi ni roham, sai urupi ma hami. Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua hami, jala sesa dosanami, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku, jala neang do dohot na hupaporsakhon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Hata ni Debata turpuk ni epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat sian 1 Korintus 1 ayat 26 sahat tu 31. Tajaha ma marganti soring. Bereng hamu ma angka dongan panjouon di hamu. Ndang piga hamu na bisuk mangihuthon sibuk, ndang piga na gogo, ndang piga na sangap hian. Angka na taiuk di portibi on jala na marlea dipillit Debata. Tung sisoada i do, asa soadahononna naung jongjong hian. Alai sian Ibana do umbahen na di bagasan Kristus Jesus hamu, ai Ibana do gabe habisuhon di hita sian Debata, dohot hatigoran, dohot habadiaon, dohot haluaon. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Marende ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting. Tingting. Tingting HKBP Tamarunang, Minggu 29 Januari 2023, sada Romawi na marragam. Sada, goar ni mingguta sadari on, minggu keempat dung Epiphanias, topik minggu, Debata haroroan ni gogo dohot bisuk, Allah sumber kekuatan dan hikmat. Dua, parjamita. Na marjamita di hurianta sadari on i ma Inang Diakones Elfrida boru Sinaga, mauliate ma di panghobasion ni Inang Diakones. Tolu, sermon parhalado. Patupaon ni hurianta do sermon parhalado di ari Kamis, 2 Februari 2023, masuk pukul 19.00 WITA di gareja on. Asa ro ma sude parhalado ni hurianta mandohoti ulaon i. Opat, sermon guru sikola minggu. Patupaon ni hurianta do sermon guru sikola minggu di ari Sabtu, 4 Februari 2023, masuk pukul 18.30 WITA di gareja on. Asa ro ma sude guru sikola minggu ni hurianta mandohoti ulaon i. Lima, ruas na marsahit. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manangiangkon ruas na marsahit di jabu manang di rumah sakit. Sai Tuhanta ma na mangalehon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni hurianta na marsahit di jabu manang di rumah sakit, asa dipaboa tu parhalado manang pandita. Ruas na marsahit, sada. Augusta Christine boru Sianipar, perawatan di jabu. Dua, M.U. Hutagalung, perawatan di jabu. Tolu, Nyonya E. Sianipar boru Hutagalung, perawatan di jabu. Opat, Deborah Shalomita boru Hutasoit, anak sekolah minggu, perawatan di jabu. Onom, ruas na marulang taon. Parhalado HKBP Tamarunang pasahathon selamat ulang taon tu ruas ni hurianta na marulang taon sian tanggal 23 sahat 29 Januari 2023. Sai Tuhanta ma na mangalehon pasupasu dohot ganjang ni umur, suang songon i nang hahipason. Ruas na marulang taon, sada. Holong Pardomuan Sitompul, 23 Januari, wilayah tolu. Dua, P. boru Siregar, 24 Januari, wilayah tolu. Tolu, Dian Triwahyuni boru Sinaga, 24 Januari, wilayah tolu. Opat, Rado Guan Marito Sihombing, 27 Januari, wilayah sada. Lima, Y. F. Sitorus, 28 Januari, wilayah dua. Poda 3 ayat 16, di tanganna siamun do ganjang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Pitu, ulang taon pardongan saripeon. Parhalado dohot sude ruas ni hurianta HKBP Tamarunang pasahathon selamat ulang taon pardongan saripeon tu ruas na marayahon sian tanggal 23 sahat 29 Januari 23. Sai Tuhanta ma na sai tongtong mangalehon pasupasu tu keluarga na marulang taon. Ualu, ruas na ro tu parmingguan, Minggu 22 Januari 2023, di Gereja HKBP Tamarunang, 130 halak. Minggu 22 Januari 2023, di Gedung Sikola Minggu, 40 halak. 2 Romawi, parhepengon. Parhepengon ni hurianta boi ma tabereng di tingting parhepengon na adong di hita be. Songon i ma tingting ni hurianta di bagasan minggu on, tatangiangkon ma asa gabe pasupasu dohot las ni roha di hita, tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni Tuhanta. Amen. Huhut papungu pelean. Marende ma hita. Jesus. Pinuji ma Ho ale Tuhan pardenggan basa di saluhut pangaramotionMu na hupangkilalahon hami di bagasan ngolunami. Tama do hami ale Tuhan, ro tu adopanMu di bagasan las ni roha, di bagasan olopolop, mandai jala mangkilalahon pambahenanMu na balga di bagasan parngoluannami. Sahat ma ale Tuhan pamujiannami tu bagasan tanganMu. Nuaeng pe ale Tuhan naeng hutangihon hami hataM, parbadiai roha dohot pingkirannami, urupi hami marhite TondiM. Asa hataM na naeng hutangihon hami ale Tuhan, i ma gabe gogo, las ni roha, jala sada sinjata partondionnami mandalani ngolunami siap ari. Di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Debata di hita di minggunta na paopathon dung Epipanias, i ma na tarsurat di buku Job bindu 12, mamungka sian ayat 13 sahat tu ayat 25. Job bindu 12, mamungka sian ayat 13 sahat tu ayat 25. Tapaihutihut ma, songon on ma hata ni Debata. Habisuhon dohot hagogoon ni Debata. Mandapot di Ibana habisuhon dohot hagogoon, di Ibana do panuturion dohot panimbangon. Ida ma, Ibana mangarumpakkon, gabe ndang be dapot paulihon. Ibana mangkurungkon sada baoa, gabe ndang adong na tuk paluahon. Ida ma, Ibana maniopi aek gabe marsik luhutna i. Ibana muse palungkashon gabe marbalik tano on dibahen. Mandapot di Ibana do hagogoon dohot hapantason, guru di Ibana jolma na lilu dohot na mangaliluhon. Ibana manogihon angka panuturi hira tabantaban, jala maoto angka panguhumi dibahen. Ibana mangharhari uhum roharoha ni angka raja, jala dihohoshon rante tu gonting nasida. Ibana manogihon angka malim bahen tabantaban, jala ditinggangkon tu tano halak na marhuaso. Ibana mangunsat pamulguon sian halak na pir tahak, jala dibuat panuturion sian halak na matua. Ibana mangusehon haleon tu angka raja, jala dipaondur hohos ni halak na begu. Ibana papatarhon angka na buni sian haholomon, jala diboan do tu hatioron linggoman ni hamatean. Ibana patimbulhon angka bangso, jala diago muse. Ibana pararathon angka bangso, jala dipaundar muse. Ibana mangunsat roha sian angka partogi ni bangso ni tano on, jala dililuhon nasida do di halongangan soada dalan. Jadi dadapdadap ma nasida di haholomon so marhatiuron, jala rabakrabat nasida dibahen songon halak na mabuk. Hujaha hami ma di bagasan bahasa Indonesia. Tetapi pada Allah lah hikmat dan kekuatan, Dialah yang mempunyai pertimbangan dan pengertian. Bila Ia membongkar, tidak ada yang dapat membangun kembali. Bila Ia menangkap seseorang, tidak ada yang dapat melepaskannya. Bila Ia membendung air, keringlah semua. Bila Ia melepaskannya mengalir, maka tanah dilandanya. Pada Dialah kuasa dan kemenangan, Dialah yang menguasai baik orang yang tersesat maupun orang yang menyesatkan. Dia yang menggiring menteri dengan telanjang dan para hakim dibodohkannya. Dia membuka belenggu yang dikenakan oleh raja-raja dan mengikat pinggang mereka dengan tali pengikat. Dia yang mengiring dan menggeledah para imam dan menggulingkan yang kokoh. Dia membungkamkan orang-orang yang dipercaya, menjadikan para tua-tua hilang akal. Dia yang mendatangkan penghinaan kepada para pemuka dan melepaskan ikat pinggang orang yang kuat. Dia yang menyingkapkan rahasia kegelapan dan mendatangkan kelam pekat pada terang. Dia yang membuat bangsa-bangsa bertumbuh lalu membinasakannya, dan memperbanyak bangsa-bangsa lalu menghalau mereka. Dia yang menyebabkan para pemimpin dunia kehilangan akal dan membuat mereka tersesat di padang belantara yang tidak ada jalannya. Mereka meraba-raba dalam kegelapan yang tidak ada terangnya, dan Ia membuat mereka berjalan terhuyung-huyung seperti orang mabuk. Sampai sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, cerita kisah Ayub ini banyak memberikan pelajaran dan inspirasi bagi kita. Di dalam lembaran-lembaran buku ini sebanyak 42 pasal tersimpan banyak harta yang amat berharga yang kita dapat pelajari di tengah dunia yang modern sekarang. Di tengah segala apa yang kita jalani, baik itu di dalam suka, duka, dan segala apa pun yang terjadi di dalam kehidupan kita. Kisah kesabaran serta ketabahan seorang anak manusia yang amat heroik dalam menghadapi kejamnya dakwaan iblis terhadap dirinya. Itu sebabnya kita selalu di kalangan orang Kristen sangat mengagumi tokoh daripada Ayub ini. Ayub kita kenal sebagai seorang yang berasal dari tanah Us. Bila menurut para penafsir, dia adalah orang yang kaya, orang yang terberkati, bahkan terkaya di sebelah timur. Ayub tercatat sebagai orang yang memiliki harta yang berupa tanah dan juga hewan ternak. Tetapi kita boleh menyaksikan apa yang terjadi di atas kemegahan, di atas termasyhurnya namanya. Dia memiliki anak dan dia juga dikenal sebagai orang yang jujur, yang takut akan Allah dan tidak pernah melakukan kejahatan. Itu mengapa Allah berkenan terhadap kehidupan daripada Ayub. Dari banyaknya pelajaran yang bisa kita petik dari kitab Ayub ini, bahkan di dalam topik renungan yang akan menghantarkan kita kepada topik Minggu Allah Sumber Kekuatan dan Hikmat. Pertama, kita memiliki satu pelajaran penting, yaitu bagaimana iblis adalah tokoh ataupun otak dari seluruh kesengsaraan Ayub. Idenyalah mengapa Ayub mengalami berbagai cobaan dan rintangan yang ia alami di sepanjang kehidupannya. Tujuan iblis tetap sama sejak semula, dan itu yang harus kita waspadai sebagai orang-orang Kristen. Tujuannya ingin mencuri, tujuannya ingin membunuh, tujuannya ingin membinasakan. Maka, mengapa Tuhan Yesus selalu mengajarkan kepada kita untuk cerdas, bisuk, marbisuk ma songon darapati. Dalam kisah Ayub ini, Tuhan mengizinkan Ayub dicobai dengan mengambil seluruh harta miliknya, dengan mengambil seluruh anak-anaknya, serta bukan hanya apa yang ia miliki. Tuhan mendatangkan, Tuhan mengizinkan malapetaka ataupun sakit busuk, borok yang ada di dalam tubuhnya. Ketika segala sesuatu telah hilang dari rumahnya, kepunyaannya, dia mengatakan sebuah pernyataan yang amat luar biasa. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Apakah hanya sampai sedetik itu iblis ingin melihat apakah Ayub ini menjadi orang yang tetap setia, menjadi tetap orang yang saleh, menjadi orang yang tetap teguh terhadap prinsipnya beriman kepada Tuhan? Apa sebetulnya yang dicari iblis dari seluruh kehancuran yang dialami oleh hidup Ayub? Iblis hendak mendengarkan Ayub untuk mengutuk Tuhan. Iblis percaya kalau manusia hanya beriman kepada Tuhan kalau ia sedang diberkati. Tidak hanya itu saja, iblis ingin agar setiap orang meninggalkan iman kepercayaannya. Maka ini yang menjadi sebuah perenungan bagi kita. Apakah ketika hidup kita diberkati, kita mau mengikut Yesus dengan setia? Di sinilah tujuan, niat, motivasi dari iblis yang ingin menghancurkan daripada hidup Ayub. Ketika istrinya datang, kita boleh melihat itu di pasal 2 atau pasal 1, Ayub 1 atau pasal 2. Istrinya mengatakan, seharusnya orang yang dekat dengan dia akan memberikan penguatan bagi dia, tetapi tidak. Istrinya mengatakan kepada Ayub, "Lihatlah Tuhanmu, sembahlah Dia, Tuhanmu yang telah membuat engkau sakit, kutukilah Dia." Sebagai kita orang yang memiliki kedekatan emosional ataupun kedekatan dengan orang yang kita cintai, bukan ukuran dia menjadi orang yang memberikan solusi bagi kita di kala kita di dalam penderitaan. Bisa jadi orang-orang yang terdekat bagi kita tidak mau berjalan di dalam kesusahan, malah menjatuhkan kita. Itu dialami oleh Ayub. Apa respon daripada Ayub terhadap percakapan, terhadap pertentangan yang dikatakan oleh istrinya kepada dia? Masakan kita hanya menerima yang baik dari Allah? Ini hal yang luar biasa. Ayub 2 ayat 10b. Apakah kita mau menerima yang baik dari Allah tetapi tidak mau menerima yang buruk? Perenungan yang berharga yang dikatakan oleh Ayub terhadap jawaban yang ia berikan kepada istrinya. Apakah yang kita mau hanya menerima yang baik kepada Allah tetapi tidak mau menerima yang buruk? Hingga pada situasi tersebut, iblis masih tidak berhenti untuk mendakwa Ayub ini. Karena ia telah memakai istrinya agar Ayub mengutuki Allah. Tetapi Ayub masih mengatakan, "Masakah kita hanya menerima yang baik saja, tidak mau menerima yang buruk?" Tidak berhenti pada saat itu saja. Iblis melihat mengapa Ayub ini tidak tumbang, mengapa Ayub ini tidak mengutuki Allah, harta bendanya telah hilang, anak-anaknya telah mati, segala sesuatu yang ia dapatkan telah habis dimusnahkan oleh musuhnya yang dari Kasdim. Kemudian, iblis melihat bagaimana Ayub ini pada titik terendahnya, ketika penyakit borok ada di dalam tubuhnya, yang dapat mengakibatkan kematian yang amat tragis. Istrinya meninggalkan dia. Dan bolehlah kita lihat sahabat-sahabatnya datang. Dan inilah yang menghantarkan kita di dalam percakapan ini. Mengapa Ayub menceritakan tentang hikmat dan kekuatan yang daripada Allah dari pasal ayat 13 sampai kepada ayat 25 yang telah kita baca? Dia memiliki seorang sahabat, Zofar, Bildad, dan Elifas, yang pada awalnya ingin menghibur Ayub tentang keadaan sulit yang dialami oleh Ayub. Mereka datang dari negeri yang jauh karena mendengar kabar malapetaka yang menimpa sahabat mereka. Tetapi seiring dengan waktu yang berjalan, penghiburan itu menjadi sebuah tuduhan yang pada intinya Ayub pasti telah berbuat dosa karena keadaan yang dialaminya. Didok na tolu ale-ale on ma si Bildad, Zofar dohot Elifas, ai na mardosa do ho ala ditaon ho songon on angka penderitaan. Kau adalah orang yang berdosa yang telah melakukan hal yang keji di hadapan Tuhan. Maka segala sesuatu telah didatangkan kepadamu. Harta bendamu hilang, anak-anakmu mati, segala sesuatu yang kau punya tidak ada lagi, bahkan istrimu meninggalkan engkau. Maka engkau, Ayub, adalah orang yang telah melukai Tuhan, melakukan kejahatan yang keji di hadapan-Nya. Karena pemikiran dari sahabatnya ini, keadilan Allah di dunia ini, ketika kita berlaku bijaksana, ketika kita berlaku baik, maka hasilnya adalah kesuksesan, upahnya adalah hal yang baik-baik kita terima. Tetapi sebaliknya, ketika kita jahat dan berbuat dosa, akan menerima hukuman dan bencana di dalam hidupnya. Itulah yang menjadi tuduhan diberikan kepada Ayub. Jemaat yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, sai jotjot do tajumpangi di bagasan parngoluanta ro angka donganta ndang gabe ibana mangalehon pastoral tu hita, melakukan penyembuhan kepada kita, tetapi balik dia menjadi orang yang mendikte dan melihat luka-luka kita, menguliti dan menghakimi kita. Itu sering terjadi. Kita pernah melakukannya, saya pernah melakukannya. Padahal kita tidak tahu apa yang menjadi keadaan dan akar masalah. Apa yang menjadi alasan mengapa dia seperti itu. Inilah takaran yang diberikan oleh sahabat-sahabat daripada Ayub, Bildad, Zofar, dan Elifas. Apakah tanggapan Ayub atas tuduhan dari ketiga sahabatnya? Bertahan do si Ayub on. Molo tajaha 42 pasal sian kitab on, bertahan do ibana. Didok ibana, ndang adong au sala sian aha na hutaon. Tidak ada kesalahanku atas penderitaan yang kuterima pada saat ini. Penderitaanku bukan hukuman dari Allah. Bahkan ketika pada titik terendah kelemahan yang dialami oleh Ayub, dia mengatakan, dia menyimpulkan, Allah menjalankan dunia ini berdasarkan keadilan atau Allah memang tidak adil. Karena aku menderita pada saat ini bukan karena dosaku. Apakah Ayub berhenti terhadap pembelaannya terhadap sahabat-sahabatnya yang menuduh dia menjadi orang yang berdosa, orang yang bersalah? Ayub datang kepada Tuhan dan membela perkaranya. Alkitab memang mencatat bahwa Ayub adalah orang yang tidak bercela, orang yang tidak berdosa. Maka di sinilah dia mengatakan kepada seluruh ketiga sahabatnya, molo tajaha di Permulaan bindu 12 on, dia mengatakan, "Au pe marroha do songon hamu." Dia tentang tiga sahabatnya yang memakai ukuran habisuhon na adong sian akal nasida yang dangkal. Tajaha ma di bindu 12 ayat 3. "Au pe marroha do suang songon hamu, ndang pola talu au martimbangkon hamu. Tung ise ma na so umboto mandok angka sisongon i? Aku juga orang yang bisa mengatakan seperti apa yang kalian katakan kepada saya, seperti apa yang kalian tuduhkan bagi saya." Ini yang dikatakan oleh Ayub kepada ketiga sahabatnya. Dia ingin menjelaskan pertama sekalinya bagaimana hikmat Tuhan, kekuatan Tuhan, huaso ni Debata. I do na ingkon gabe sada unok ataupun sebagai sebuah harus yang kita hidupi atau sebagai senjata untuk mangalapati aha na masa di bagasan parngoluanta. Ayub tetap mengakui kekuasaan dan hikmat Allah atas apa yang ia derita saat itu. Penderitaan, amang inang, naposo bulung yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus, mungkin saja sebagai peringatan untuk menghindarkan dosa di masa depan, karena itu membentuk karakter kita. Ayub, dia didakwa, dia dicobai oleh iblis. Dia adalah orang yang saleh. Bisa jadi kita sekalian yang hadir beribadah di tempat ini, penderitaan yang kita alami itu bentuk dari pelanggaran atau konsekuensi kita sebagai manusia yang telah jatuh ke dalam dosa. Tetapi penderitaan yang kita alami ini adalah sebuah peringatan agar kita menghindari dosa di masa depan. Karena itu akan membentuk karakter kita yang teguh, percaya, setia kepada Allah. Penderitaan mungkin saja sebagai tanda bagi kita melihat bahwa sepenuhnya Allah berkuasa, bekerja dan peduli atas kehidupan kita. Itu mengapa Ayub mengatakan di dalam nats renungan kita, didok ibana, "Ida ma, Ibana do mangarumpakkon, Ibana do na paulihon, Ibana do na pamarsik aek dohot angka laut ala na asing, Dia yang dapat menunggalingkan para menteri, orang-orang terkemuka di tengah-tengah dunia ini. Bahkan Ia dapat memadamkan segala sesuatu di tengah-tengah dunia ini." Maka kita lihatlah, penderitaan mungkin saja menjadi tanda bagi kita untuk melihat Allah berkuasa, Allah bekerja, Allah peduli atas kehidupan kita. Kita yang hidup di dunia ini, di dunia yang begitu kompleks ini, di dunia yang begitu banyak ragam segala sesuatu yang kita jalani, yang tidak dirancang untuk mencegah penderitaan. Ai jambarta do na ingkon mangadopi i. Ai nunga konsekuensi ni dosanta i, ulaonta na nunga madabu tu bagasan dosa. Amang inang naposo bulung na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Kitab Ayub mengundang kita untuk mempercayai hikmat Allah ketika menghadapi penderitaan, bukan mencari alasan mengapa ini terjadi. Ketika kita mencari alasan, kita cenderung menyederhanakan Tuhan seperti sahabat-sahabat Ayub. Disederhanahon nasida parbinotoan nasida mananda Debata di tonga-tonga ni parngoluan ni si Ayub. Ala ni i, diundang do hita, diarahon do hita mananda kisah ni si Ayub on, mempercayai hikmat Allah. ketika menghadapi penderitaan, bukan mencari alasan mengapa ini terjadi. Ketika kita mencari alasan, kita cenderung menyederhanakan Tuhan. Seperti sahabat-sahabat Ayub, seperti Ayub juga yang menuduh Tuhan hanya berdasarkan bukti-bukti yang terbatas. Kisah Ayub ini mengundang kita membawa penderitaan kita kepada Tuhan, percaya bahwa Dia adalah Allah yang peduli. Percaya bahwa Tuhan itu selalu bekerja. Molo di bagasan minggu paopathon dung Epipania, songon ditogihon do hita di bagasan sada topik na mangarahon hita, Debata haroroan ni hagogoon dohot habisuhon. Allah sumber kekuatan dan hikmat. Menjadi pengikut Yesus, menjadi seorang Kristen yang mempercayai akan Injil, akan Yesus, tidak membebaskan kita dari segala masalah, tidak membebaskan kita dari segala penderitaan. Perlu menjadi catatan penting bagi kita, penderitaan yang kita alami adalah bentuk konsekuensi atas jatuhnya manusia ke dalam dosa. Ndang hea Debata mambahen hita marsingkor, dibahen Ibana do denggan saluhutna tinompana di tongatonga ni portibi on mansai uli dohot denggan. Ala hatiha jolma madabu tu hagiot ni dosana, tu hagiot ni dagingna, gabe madabu ma ibana tu angka hasusaan. Karena itu, marilah di balik sesuatu yang kita jalani, segala tantangan, penderitaan, sakit, penyakit, dan lain sebagainya, kita percaya kita menerima hikmat, menerima belas kasih-Nya bila kita setia dalam menjalaninya. Itu mengapa Ayub mengatakan di dalam renungan ini tadi, kalau kita baca, dia menjelaskan bagaimana hikmat Tuhan, kekuatan Tuhan. Bila Ia membongkar, tidak ada yang membangun kembali. Bila Ia yang menangkap, tidak ada yang melepaskannya. Bila Ia yang mengeringkan air, danau, laut, tidak ada yang dapat mencekalnya. Bahkan orang-orang yang berkuasa di dunia ini dapat Ia tumbangkan. Maka di sinilah kita boleh melihat hikmat Tuhan itu tidak bisa terselami. Maka bilamana dikatakan di sebelum, di ayat, pasal 11 ini dikatakan, "Kalau kau ingin berhikmat, belajarlah kepada apa yang diciptakan oleh Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Dari hal-hal yang kecil ciptaan Tuhan kau melihat akan betapa agungnya dan mulianya Tuhan." Maka yang hendak dikatakan kepada kita, ndang tarselami hita rancangan ni Debata di angka na masa di bagasan ngolunta. Rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Ai molo habisuhon akal pikiran kita untuk menyelami, mangalapati aha na masa di bagasan ngolunta, i do na sering mambahen jolma angka halak Kristen marungutungut, mambahen angka halak Kristen manadingkon haporseaonna. Dung songgop angka na masa di ngoluna, ndang ringgas be ibana marminggu, mandele ma. Ndang ro be ibana di angka parpunguan. Ai molo pingkiranna, jala luar biasa do molo adong jolma di bagasan parsahiton, di bagasan angka penderitaan, tongtong ibana marlas ni roha tabereng sian parngoluanna, nang pe gale dagingna. I do na nidok ni si Paulus. Paulus juga mengatakan itu di dalam kehidupannya, bahwa di dalam kelemahankulah timbul hagogoon ni Debata. Ai molo na denggan, holan na denggan do na tajalo, ndang olo hita mandalani angka parngoluan di angka ragam ni angka tantangan dohot penderitaan parsorion na tajalani di bagasan ngolunta. I do na jotjot jolma na gabe mandele, marungutungut, menyalahkan segala sesuatu, berbalik ataupun bersembunyi di balik punggung orang dan tidak mau untuk berjalan melalui segala tantangan dengan kuat. Karena itu, lihatlah, otoritas Allah bekerja atas seluruh ciptaan-Nya. Segala sesuatu dapat Dia lakukan di luar kuasa dan kehendak manusia. Maka penting bagi kita, amang inang, menyerahkan sepenuhnya hidup kita kepada otoritas Tuhan. Sebentar saja Tuhan membalikkan telapak tangan-Nya. Sebentar saja Tuhan membalikkan kehidupan kita. Itu jelas diceritakan di ayat 13 sampai ayat 25 ini. Maka berserahlah sepenuhnya kepada otoritas Tuhan. Banyak hal yang kita saksikan dalam kehidupan kita silih berganti. Pastilah memberikan pembelajaran bagi kita, itu yang kedua yang boleh kita lihat. Penting bagi kita, amang inang naposo bulung, untuk menjadi orang-orang yang cerdas, mengelola segala bentuk kesusahan, penderitaan, entah apa pun yang kita alami di dalam kehidupan kita. Mengapa? Karena iblis selalu punya cara banyak untuk menjatuhkan kita agar kita menjadi orang yang berputus asa, agar kita menjadi orang yang lekas marah, agar kita menjadi orang yang menyalahkan segala sesuatu keadaan. Kalau Tuhan punya cara, iblis itu juga punya banyak cara. Lihat, dia katakan kepada Allah, "Aku ingin menguji ini Ayub. Karena dia hidup berkelimpahan, karena Engkau memagari dia dengan segala kemewahan, dengan segala berkat." Tapi Allah mengatakan, "Lihatlah, cobailah dia, tetapi jangan ambil nyawanya." Ndang marnasae sibolis i na naeng manguji on, dibuat segala hartana, dibuat segala sesuatu apa yang ia punyai. Istrinya meninggalkan dia, sahabatnya menuduhnya. Itu cara iblis. Maka ingatlah, pelajaran banyak yang kita dapatkan dalam setiap apa yang kita jalani di dalam hidup ini. Maka perlu kita menjadi orang Kristen yang cerdas, agar kita tidak jatuh kepada rancangan iblis yang menyesatkan. Kecerdasan spiritual itu amat penting di tengah banyaknya godaan, tantangan, berbagai pandangan dunia yang keliru, berbagai pendapat-pendapat sesama di sekitar kita yang menyesatkan. Maka kecerdasan spiritual itu amat penting kita miliki di tengah-tengah dunia yang modern sekarang. Karena apa, amang inang? Lihatlah, banyak orang yang mengakhiri hidupnya dengan tidak baik. Na ingkon maningko ibana, na ingkon mengambil cara jalan yang salah, dia pikir itu memberikan penghiburan yang kuat bagi dia. Laho ibana tu angka na asing, tu hagiot ni daging na godang. Godang naposo bulung, remaja na madabu tu angka kejahatan-kejahatan, godaan-godaan di dunia ini. Karena apa? Karena dia tidak cerdas secara spiritual. Sapistar-pistarna pe jolma di tonga-tonga ni portibi on, sabisuk-bisukna pe jolma mancari ataupun membuat, memberdayakan dirinya agar menjadi orang yang cerdas secara intelektual. Tetapi bila mana kecerdasan spiritualnya tidak dia jaga dan dia tidak dibina, itu tidak ada faidahnya. Jala umtimbo do habisuhon na sian Tuhan. Molo didok di bagasan kitab Ayub on, Ayub dicatat sebagai seorang yang saleh dan jujur. Ia takut akan Allah dan menjauhi kejahatan. Kematangan imannya dalam menghadapi penderitaan tidak terlepas, amang inang, dari kehidupan spiritualitas yang terarah kepada Allah. Tidak mungkin seorang dapat bertahan bila ia tidak mengisi dirinya, membuat dia kuat. Ndang mungkin hita sehat molo ndang tajaga hahipasonta sahat tu sadari on. Ndang mungkin margogo si Ayub manaon angka na gale, angka parsorion na masa di bagasan ngoluna, molo ndang dijaga ibana spiritualitas ni ibana tu Debata. Tajaha ma, amang inang. Di bindu 1 ayat 5, dung marpesta angka saluhut angka ianakhonna, berpesta pora anak-anaknya. Dia mengatakan demikian, "Mungkin anakku ini melakukan hal yang salah di hadapan Tuhan. Mabuk do mungkin nasida, mangulahon angka na jahat do nasida." Diurasi ibana anakna i. Dia berdoa kepada Tuhan, meminta pengampunan kepada Tuhan. Ini satu bukti yang perlu kita tiru. Bagaimana Ayub menjaga kedekatan spiritualitasnya kepada Tuhan. Tajaha ma di bindu 1. Atik ate angka ianakhonhon dung marpesta mangulahon na jahat, diurasi ibana, ibaen ibana peribadahan, pangurason. Kalau-kalau anakku ini berbuat dosa. Maka ini yang mengatakan kepada kita, tidak mungkin seseorang dapat bertahan bila ia tidak mengisi dirinya dengan hal-hal yang membuatnya kuat. Maka i do yang menjadi kekuatan bagi kita. Martangiang hamu, amang inang. Haporseai hamu hata ni Debata i. Haporseai hamu bagabaga na pinasahat tu hita. Asa disi ma hita margogo. Ketekunan, kesabaran kita akan mendatangkan kemenangan. Sudut pandang ni angka dongan ni si Job na mangasahon parbinotoan na songkal, Ndang diboto nasida ia Debata do na sandok na marhuaso, na marhagogoon, na marhapistaran. Boi do jolma sala, au pe boi do sala, alai anggo Debata ndang hea sala. Na bonar jala na sintong do Ibana. Hata ni Debata i do dasarta. Hata ni Debata i do hagogoon di hita. Ala ni i tung tama ma hita saluhut angka halak Kristen na marminggu di bagasan Minggu sadari on, di Minggu paopathon dung Epipanias on, so tung tapangasahon hapistaranta, so tung tapangasahon hadirionta na laho manguhumi angka donganta. Daong. Hata ni Debata i ma na mangalehon pangapulion tu angka donganta na marsak, tu angka donganta na di bagasan hagogotan. Sai unang sai mura-mura hita manguhumi angka jolma. Sudut pandang ni angka ale-ale ni si Job on mambahen ibana ndang gabe margogo alai gabe maheu. Sai jotjot do masa i di bagasan parngoluanta, amang inang. Apuli ma angka na marsak dohot hatanta na lambok. Apuli ma angka halak na gale dohot pangurupionta na manangihon nasida, menjadi telinga yang mendengar. Bukan memakai sudut pandang kepintaran kita untuk menguliti dia, tidak. Acap sekali orang tidak meminta hal-hal yang lebih besar, tetapi dia ingin meminta telinga yang untuk mendengar, tangan yang untuk memeluk, hata ni Debata na mambornohi rohana na marsak, ate-atena na maheu. Ala ni i, amang inang, so tung masuk hita songon horong ni angka ale-ale ni si Job on. Na parpudi di hita, amang inang, menjalani hidup dalam berbagai persoalan dan penderitaan sebagai Kristen diperlukan bagi kita ketabahan dan ketekunan. Bukan berarti sikap pasif, ya, tidak. Bukan berarti ketika dikatakan ketabahan ataupun ketekunan ini, kita semberani menanti persoalan selesai dengan sendirinya, selesai dengan seiringnya waktu, tidak. Tetapi ketabahan dan ketekunan adalah sikap kita yang aktif dan mau berjalan dan berjuang terhadap apa yang kita imani. Artinya bukan mau berlindung di balik punggung orang, melainkan mau berjalan melalui badai. Tidak membelakangi badai. Kita harus belajar seperti iman pelari maraton yang digambarkan oleh Paulus, yang mungkin tidak berjalan begitu laju, namun konstan dan tak sudi berhenti jika belum sampai pada tujuan. Jika kita memiliki ketabahan, amang inang, jika kita memiliki ketekunan, itu adalah respon iman kita terhadap ketabahan Kristus sendiri. Dikatakan Pauluslah di 2 Tesalonika 3 ayat 5, "Kiranya Tuhan tetap menunjukkan hatimu kepada kasih Allah dan kepada ketabahan Kristus." Kita dapat hidup dalam ketabahan dan ketekunan, tak lain karena ketabahan Kristus menjadi model dan modal perjuangan kita. Tatiru ma habengeton na dihangoluhon, na dipataridahon Jesus humongkop hita. Bereng ma silang ni Kristus i. Molo i do tabahen gabe modelta, molo i do tabahen sebagai patron di dalam kehidupan kita, kita akan mengatakan, "Aku belajar dari Yesus yang telah menyelamatkan aku." Porsuk do diae, godang do angka na mengerikan na niae ni Kristus. Ingkon marsiajar ma au. Kiranya Tuhan tetap menunjukkan hatimu kepada kasih Allah dan kepada ketabahan Kristus. Karena itu, ketabahan itu identik dengan iman. Ketabahan adalah buah ujian dari iman. Ayub menjalani itu, dia tabah. Maka tabahlah. Bukan mengatakan kita, persoalan kita akan berlalu dengan begitu saja, tidak. Tetapi ketabahan dan keteguhan itu kita berjalan apa pun yang terjadi, badai apa pun yang terjadi, kita tetap berjuang. Karena belajar dari ketabahan Yesus yang telah menyelamatkan kita. Sebab hanya orang yang bersedia menyerahkan dan mempercayai diri pada Allah lah memperoleh ketekunan, memperoleh kekuatan. Kristus telah tekun menjalani penderitaannya bagi kita, amang inang. Sehingga itu menjadi pengharapan bagi kita, bagi orang-orang Kristen yang mengalami berbagai persoalan dan pergumulan. Karena itu, belajarlah dari Yesus. Dia setia sampai akhir. Yang terakhir, Amang Inang, ketika topik minggu ini mengarahkan kita Tuhan sebagai sumber kekuatan dan hikmat, sikap dari sahabat Ayub ini amat penting bagi kita di tengah-tengah kehidupan sosial yang kita jalani. Ayub membela dirinya bahwa ia tidak bersalah. Tetapi temannya itu selalu menyalahkan dia, "Kau bersalah, kau bersalah." Digunakan segala kepintarannya, karena mereka adalah orang-orang timur yang cerdas. Tapi sering sekali memang di dalam kehidupan kita itu kita jumpai. Sering sekali orang-orang bukan menjadi penghibur bagi temannya yang berkesusahan, menderita, sebaliknya menjadi batu sandungan, menyulitkan sesamanya, menyalahkan, dan lainnya. Adanya yang juga situasi yang mengajak sesamanya untuk tabah. Nga itaon angka haporsuhon, didok ma tu dongan ni on, tu ale-alean on, "Sabar ma ho," ninna. Hape nga adong di ae sahabat on na hansit ala ni ketidakadilan, kekerasan dan ketidakbenaran. Alai ro ma ale-alean on, "Sabar ma ho. Taon ma. Benget ma," ninna muse. Hape ala ni ketidakadilan do. Naeng dohonon dison amang inang, di situasinta di bagasan parngoluanta, olo do tajumpangi i. Molo adong angka donganta na mangae angka penderitaan karena ketidakadilan, kekerasan, penganiayaan dan lain-lain, so tung adong hita halak Kristen na mandokkon sabar. Sabar ma, taon ma, benget ma. Alai boha do hita memberikan jawaban dengan mengatakan sabar tetapi ada komanya, tetapi kita memerangi hal yang tidak benar di tengah-tengah kehidupan kita. Ketabahan harus mengambil sikap perlawanan tanpa kekerasan untuk melawan penderitaan akibat ketidakadilan dan ketidakbenaran. Artinya, kalau ada orang yang tertindas, ada kekerasan di dalam rumah tangga dan lain sebagainya, so tung tong dokkon, "Sabarlah, sabar, sabar." Tapi suarakanlah kebenaran tanpa kekerasan. Kalau ada yang orang yang teraniaya, haknya didiskriminasi, jangan hanya mengatakan, "Sabar, sabar." Tapi bagaimana kita menyuarakan dan membela dia? Itu yang dilakukan oleh Ayub. Sahabatnya menindas dia, tapi dia katakan kepada Tuhan, dia perkarakan perkaranya di hadapan Tuhan. Dan akhirnya, di akhir kitab 42, pasal 42, Tuhan menyalahkan ketiga sahabatnya. Yang karena itu, bila itu terjadi dalam kehidupan kita, kita memang bisa menguatkan orang-orang yang mengalami ketidakadilan dengan kata sabar. Tapi ingatlah, mari bersuara, menyuarakan kebenaran itu ketika ada orang na marsingkor ala ni ketidakadilan, ala ni penderitaan, ala ni angka dongan na marlomo-lomo di bagasan ngoluna. Ai disi do hita tanda songon halak Kristen marsiurupan di bagasan hasintongan ni Debata. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, toho ma nian, Debata sumber ni kekuatan dohot hikmat. Songon endenta i, hagogoon dohot apul-apul do dilehon Tuhan i di ahu. Ingkon i do na gabe tauhirhon di bagasan rohanta. Hagogoon dohot apul-apul, kekuatan Allah adalah sumber kekuatan dan hikmat bagi kita. Itu yang menjadi dasar utama bagi kita. Bila segala sesuatu yang kita jalani banyak hal-hal yang menyulitkan kehidupan kita, mari belajar seperti pelari maraton itu. Dia berlari dengan konstan, tapi tidak berhenti sampai garis finish. Dan dia belajar dari model Kristus, dari ketabahan Kristus, maka dia menang. Kiranya Tuhan memberikan kasih karunia-Nya dan ketabahan-Nya bagi kita dari segala peristiwa kehidupan yang kita jalani pada saat ini. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ale Tuhan di asi dohot holong ni roham, na mangajari jala na mangurupi hami ale Tuhan marhite hatam, sian pardalanan ni naposom si Ayub ale Tuhan, gabe sada parsiajaran na arga di hami ale Tuhan, na laho mamereng habalgaon, hagogoon dohot huasom na masa di bagasan parngoluan ni si Ayub. Ho do ale Tuhan sumber ni hagogoon dohot habisuhon di tonga-tonga ni portibi on. Saluhutna do ale Tuhan boi tarpatupa Ho, ndang adong ale Tuhan na boi mangambati. Sai jotjot do muse ale Tuhan di bagasan parngoluannami, molo masa angka parsorion, molo masa angka penderitaan di bagasan parngoluannami, gabe masuk ma hami ale Tuhan tu angka jolma na menyalahi keadaan. Manang ale Tuhan menjadi orang-orang yang berputus asa. Sai parbisuhi jala pargogoi ma hami ale Tuhan, manang aha pe na masa di bagasan parngoluannami. Ndang na gabe mangalului angka alasan hami ale Tuhan, alai ingkon hubolus hami do, ingkon mardalan do hami, jala ingkon marsiajar hami sian Jesus, na nunga mangae saluhut angka haporsuhon i. Molo godang pe ale Tuhan angka na masa di parngoluannami, ro ma hami ale Tuhan tu adopanMu. Songon na nidokMu ale Tuhan tu hami, datanglah orang yang lemah dan yang letih lesu dan berbeban berat. Dilehon Ho do di hami ale Tuhan hagogoon. Engkau akan memuaskan kami. Sai ajari ma hami ale Tuhan marsiajar sian hataM na nunga hutangihon hami, asa unang hupangke hami ale Tuhan habisuhon na adong sian hami. Alai hataMi ma na Tuhan na gabe sinjatanami, na gabe dalannami ale Tuhan, marhagogoon, marhabisuhon, manang mangurupi angka dongannami na di bagasan hagogotan. Sai urupi hami ale Tuhan marhite TondiM, asa ale Tuhan di bagasan parngoluannami, asa bertumbuh hami dohot denggan, na ingkon do hami ale Tuhan marsiajar songon si Ayub i, memiliki kehidupan spiritualitas na denggan maradophon Ho. Asa molo masa pe angka na masa, molo na targogot pe hami ale Tuhan, molo godang pe angka pergumulan ni ngolunami, ndang hutadingkon hami Ho ale Tuhan. Alai tongtong togu satia hami ale Tuhan tu Ho, huhaporseai hami bagabagami, huhaporseai hami Ho ale Tuhan na tongtong mangula di bagasan ngolunami. Papos ma rohanami. Ale Tuhan pardenggan basa, ramoti ma saluhut angka ruas ni huriaM na marminggu rap dohot hami di bagasan minggu sadari on, sian na metmet sahat tu na matua. Dongani ma hami ale Tuhan mandalani parngoluannami siganup ari, di angka parkarejoan, parumatanggaon, parianakkononnami. Tongtong ma ale Tuhan sarihon hami, togutogu hami ale Tuhan, asa marlas ni roha hami ale Tuhan mandalani ngolunami siganup ari. Tongtong ma ale Tuhan hutangiangkon hami di angka ruas ni hurianami na marsahit ale Tuhan, na ingkon peak di jabunasida manang di rumah sakit na so huboto hami. Hutangiangkon hami do ale Tuhan, i ma di borum Agusta Kristen boru Sianipar, Amang M.U. Hutagalung, Inang Nyonya E. Sianipar boru Hutagalung, di borunami Debora Selaumita boru Hutasoit, nang di angka keluarganami ale Tuhan atik adong na di bagasan hagaleon ni pamatang. TanganMu na gok huaso i ma ale Tuhan na pamalumhon nasida, na mangalehon hagogoon di nasida Tuhan, na patangkon haporseaonnasida, asa tongtong marpanghirimon na mangolu tu Ho ale Tuhan. Molo adong sian tongatonganami manang hami pe ale Tuhan na di bagasan angka pergumulan, angka na masa na ponjot di bagasan ngolunami, sai togihon hami ale Tuhan mananda dalanMu, sai togihon hami ale Tuhan asa porsea di bagabagaM, sai lehon di hami pos ni roha mananda asi ni rohaMi ale Tuhan, asa margogo hami ale Tuhan jala di tingkina taruli hami di pasupasuM. Hutangiangkon hami do angka ruas ni hurianami na marlas ni roha alani ulang tahun pernikahan dohot ulang tahun kelahiran. Di las ni rohanasida ale Tuhan tongtong maramoti nasida, udut ma ale Tuhan tambahononMu hahipason dohot ganjang ni umur, asa marolopolop nasida Tuhan mandalani ngoluna siganup ari. Ale Tuhan pardenggan basa, nang di saluhut angka panghobasion di tongatonga ni huriaM HKBP Tamarunang on, lam mamasumasu ma Ho ale Tuhan di saluhut angka parhalado, di saluhut angka ruas, asa di saluhut program na nunga dibuhul di taon 2023 on, boi dipadalan dohot denggan hombar tu lomo ni rohaM. Pasupasu ma hami ale Tuhan mandalani ngolunami di bagasan saminggu on. Ndang huboto hami ale Tuhan na masa, alai sada do pos ni rohanami, na mangula do Ho jala na patau hami margogo mandalani ngolunami di bagasan ariari na naeng dipasahat Ho dope di hami. On ma ale Tuhan tangiangnami na husombahon hami di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 288, huhut ma tapapungu peleanta na paduahon. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita, disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipasorhon ma damena tu tondinta be. Amen.